A'hneiv haic ih ndorm mbuo aengx duqv daaih taux Ziouv Singx Dinc naaiv gapv jienv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mangc gaax ndau wuov kaeqv mienh. I think mbuo aengx maaih paav laanh mienh caux mbuo yiem naaiv nyei oc. Laengz zingh mbuo ndau wuov aengx caux yie mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix. A'hneiv haic zipv mbuo oc. Liuz mangc gaax maaih haaix dauh ndau wuov yie mv buangh fai bungx ndortv fai tov mbuox oc. Nor maaih nor mbuo daux gaux koi leiz-baaix oc. O yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei njang-laangc caux yie mbuo yiem jienv yietc zungv baengh orn nyei ih ndorm. Mv gunv gorngv yie mbuo maaih haaix nyungc lengc jeiv nyei nyauv yiem yie mbuo maengc, yie mbuo fungx nzengc bun Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv zipv, bun Ziouv tengx yie mbuo ndaam, bun yie mbuo daaih taux gengh bungx laangc nyei ceng Ziouv Tin-Hungh, maaih njien-youh orn-lorqc nyei hnyouv weic zuqc Ziouv oix yie mbuo hnangv nor. Ziouv bun nyungc baengh orn, nyungc njien-lorqc, orn-lorqc yie mbuo. Yie mbuo a'hneiv nyei zipv. Liuz yie mbuo yietc zungv gapv jienv qiex, gapv jienv qaqv, gapv jienv cong-mengh ceng Ziouv Tin-Hungh, muangx Ziouv nyei waac. Yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv, bun Ziouv dorh yie mbuo ih ndorm nyei leiz-baaix nyungc-nyungc yietc zungv. Yie mbuo hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hello, ok, laengz zingh oc. Baengh orn ndorm. Dauh dauh yiem longx nyei fai? Bun mbuo huin zaaix huin mbiaauc gorngv, Merry Christmas. Mv gaengh haiz oc, Merry Christmas. Gorngv baengh orn hnoi. Baengh orn nyei fai? Mv gaengh haiz oc, baengh orn nyei fai? Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo ih ndorm aengx daaih gapv zunv daaih zoux leiz-baaix. Maaih ziex nyungc nyei, 1 hnyangx jiex 1 hnyangx, mv baac mbuo hnamv mangc gaax, norm hnyangx ga'zien siepv gau oc. A'jangc kov jiex hnyangx mienh mv gaengh lauh nor zungv aengx haaix nyungc nor, aengx taux hnyangx aqv oc. Zungv aengx maaih yietc norm อาทิตย์ hnangv oc, yietc norm อาทิตย์ hnangv zungv aengx zungv mbuo aengx cuotv siang-hnyangx aqv. Mbuo hnamv mangc gaax mbuo maaih ziex nyungc nyei zoux, maaih nor gorngv haaix nyungc gong-seix zaangc nyei Ging-Sou gorngv mbuo maaih ziangh hoc bun, maaih ziangh hoc zipv, maaih ziangh hoc nyiemv, maaih ziangh hoc jatv oc. Mv norm hlaax naaiv maaih ziangh hoc bun mbuo zipv camv, bun mbuo bun ga'naaiv camv oc. Yie mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mv norm hlaax nyieqc oc, gorngv yie duqv zipv camv nyei oc. Gorngv maaih yietc dauh janx gorngv mbuox, gorngv ndau wuov Brian Tracy, mbuo haiz jiex nyei fai? Ninh gorngv, bun cuotv naaic maiv jangx, bun cuotv maiv jangx, mv baac mbuo zipv duqv liuz oix zuqc jangx. Bieqc hnyouv nyei. Yie ga'zien duqv ih hnyangx duqv zipv ga'naaiv camv gau, yie jangx jienv dauh dauh bun yie oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo mv norm hlaax nyieqc naaic, bun mbuo zuqc jatv jienv enjoy deix. Aamen nyei fai? Aamen. Bun mbuo souv jiez sin oc, bun mbuo doqc mv yiemc Ging-Sou oc. Doqc mienh nyei oc. Yietc, i, buo, tengx yie doqc mienh. Lungh ndiev mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng Ziouv, cuotv qiex njien-youh nyei baaux nzung ceng ninh. Patv baac baaux nzung ceng Ziouv, lungh daanh baac patv mbui nzung nyei zingx qiex. Da'luoqc, longc zatv zatv qiex, cuotv njien-youh nyei qiex mbui fungx bun mbuo nyei hungh diex. Aamen nyei fai? Ok, naaiv bun mbuo baaux Christmas nzung norm yietc hnyangx naaic baaux yietc nzunc bun mbuo baaux mbui mbui nyei. Aamen nyei fai? Aamen. Ok. Lungh ndiev maanc mienh. Lungh ndiev maanc mienh, oix zuqc njien-youh, oix zuqc aengx muonc nyei fai baaux jienv nzung mingh? Aamen. Baaux, baaix buoz mbuo mbuo oc. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo baaux jienv nzung oc. Fin-mienh yiem ndaamv-lungh. Fin-mienh yiem ndaamv-lungh baaux nzung, baaux jienv nzung kungx muonc nyei sic, yiem wuov mbuo ninh cuotv jiez daaih, maaih singx qiex aengx buangh nzengc lungh. O, ceng Tin-Hungh, yiem lungh hmuangx jiex nyei dorngx. O, ceng Tin-Hungh, yiem lungh hmuangx jiex nyei dorngx. Mbetc^le^hem Mungv nyei mienh buatc Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn cuotv seix, mbuo yietc zungv gueiv jiex baaix ninh. Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Hungh. O, ceng Tin-Hungh, yiem lungh hmuangx jiex nyei dorngx. O, ceng Tin-Hungh, yiem lungh hmuangx jiex nyei dorngx. Mbuo yietc zungv jiu-baang bieqc daaih, baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, maaih njien-youh a'hneiv baengh orn, yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. O, ceng Tin-Hungh, yiem lungh hmuangx jiex nyei dorngx. O, ceng Tin-Hungh, yiem lungh hmuangx jiex nyei dorngx. Angel we have heard. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plain, and the mountains in reply echo back their joyous strain. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Shepherds, why this jubilee? Why your joyous strains prolong? Say, what may the tidings be which inspire your heavenly song? Gloria in excelsis zueiz njiec oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo baamz diuh nzung gorngv njoux Ziouv cuotv seix oc. Ziouv daaih cuotv seix weic bun mbuo. Ziouv daaih cuotv seix, Ziouv, Ziouv daaih cuotv seix, Ziouv, Ziouv daaih cuotv seix weic yie mbuo. Ziouv, Ziouv daaih cuotv seix, Ziouv, Ziouv daaih cuotv seix, Ziouv, Ziouv daaih cuotv seix weic yie mbuo. Weic zuiz bun mbuo kouv hnyouv nzauh, meih haih mingh dauh haaix dauh, haaix dauh haih tengx mbuo lorz duqv buatc jauv. Ih hnoi maaih Ziouv Tin-Hungh daaih bun mbuo maaih kuv fienx, Tin-Hungh gengh korv-lienh mbuo. Ziouv Yesu cuotv seix weic njoux mbuo. Christmas is the time. Christmas is the time. Christmas is the time. Christmas is the time to love. Christmas is the time. Christmas is the time. Christmas is the time to love. We often start to worry and people get upset if things don't all go right on Christmas Day. But we should remember in all the push and shove, yes, Christmas is the time to love. Christmas benx เวลา Christmas benx เวลา Christmas benx เวลา Christmas เป็นเวลาแห่งความรัก Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่คอยเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้ สายใยใจเราผูกพัน พระเยซูบังเกิดในร่างยา Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลาแห่งความรัก Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลาแห่งความรัก Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Zanc tov mbuo fongc horc, tov fongc horc guanh cuotv daaih oc. Daux gaux, ih hnoi yie tov zuiz yie daux gaux benx Janx-Taiv waac. พระเจ้าพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงเมตตาอวยพรคริสตจักรของเรา ขอพระทรงฤทธิ์ของพระองค์อวยพรชีวิตของเรา และพระพรของพระองค์อยู่กับเรา และอวยพรมือทุกมือที่เขามีส่วนในการถวาย ขอพระองค์ทรงอวยพรเขา แล้วก็คนที่ยังไม่มีที่เขาจะมีมากมายที่เขาจะถวายมากขึ้น ขอบคุณพระองค์ เราขอมอบการถวายนี้ไว้กับพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ไม่ถวาย Mbuo baamz diuh nzung oc. O cing-nzengc nyei muonc oc. zueiz njiec oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh. Tov fu'jueiv faaux oc. Kids, please come on out. Mbuo domh mienh yietc zungv souv jienv jiez sin, mbuo jiez sin daaih, souv jiez sin tengx mbuo fu'jueiv daux gaux, yietc zungv souv jiez daux gaux oc. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun fu'jueiv yie mbuo yiem naaiv jiu-baang. Tov Ziouv bun qaqv yie mbuo, bun cong-mengh yie mbuo, bun yie mbuo haih dorh fu'jueiv ei Ziouv nyei za'eix, dongh bun ninh mbuo hlo daaih haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, haih zieqv duqv Ziouv nyei fuqv yiem ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo yaac haih zoux Ziouv nyei gong, zunh kuv fienx, gorngv buangv nzengc naaiv lungh ndiev. Ih jaax deic-bung naaiv yie mbuo hiuv duqv gorngv aqc nyei dorh fu'jueiv gan Ziouv gengh mingh yangh hec wuov diuh jauv. Maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen haih baeng zuqc ninh mbuo, haih nyauv zuqc bun yie mbuo domh mienh yaac maiv ziangh hoc fai maaih nyauv nyei jauv duqv borngz nyei. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv. Mv maaih Ziouv dorh yie mbuo, tengx yie mbuo nor, yie mbuo ganh borngz hingh deix yietc zungv nyungc-nyungc. Ih ndorm yie mbuo lengc jeiv nyei fungx deix fu'jueiv bun Ziouv Tin-Hungh yaac tov Ziouv ziux goux taux ninh mbuo fin-saeng dauh dauh, bun ninh mbuo buangv nzengc Ziouv nyei njang-laangc, buangv nzengc Ziouv Singx Lingh, bun ninh mbuo dorh nyei nyungc-nyungc ei Ziouv za'eix zoux cuotv daaih. Yie mbuo hnangv nor fungx deix fu'jueiv bun Ziouv. Laengz zingh yie mbuo hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Thank you. Hnangv nor mbuo ih hnoi haiz gauh bung deix fai? Yie hiuv duqv gorngv mbuo hnoi maaih ziex dauh za'gengh zoux gong kouv nyei oc. Wuov ndau wuov, especially mbuo zouv la'haaix wuov deix wuov, mbuo zungv maaih deix Thursday zungv mingh zorqv ngongh mi'aqv oc. Friday aengx daaih naaiv zoux la'haaix. Liuz a'hnoi aengx mbenc kouv nyei ziex nyungc. A'hneiv nyei bun mbuo naaiv se longx haic nyei gong bun mbuo oc, bun mbuo Tin-Hungh bun qangx mbuo maaih maengc, bun zingh nyeic mbuo. Liuz mbuo laaix mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc, mbuo hnamv Tin-Hungh, liuz mbuo aengx hnamv mbuo jiu-baang doic, aengx hnamv mbuo mienh muoz doic, mbuo se daaih njiec qaqv, njiec cong-mengh oc, yietc zungv gapv jienv koi norm wuic. Yaac ndau wuov mbuo zorng jiu-baang nyei mienh ziex dauh zorng daaih nzueic. A'hnoi yie daaih taux naaiv mangc buatc mbuo zuqc nzoih mbuo mienh lui-houx nzengc, gengh hnangv jangx ndau wuov Tin-Hungh ginv mbuo mienh benx lengc jeiv nyei, weic zuqc mbuo lui-houx naaiv gengh puix haic Christmas. Yie zuqc jienv nor daaih buatc nzueic nzengc, zungv zuqc zorng aqv oc. Daaih buatc naaiv yietc norm jiu-baang daaih buatc hnangv Christmas nor nzueic a'hneiv haic. Zoux se aengx buix jienv sorng buix yaac jauv aengx hnangv naaiv gorngv jingle bell nor. Liuz longx haic, a'hneiv haic, oix bun mbuo buatc norm fangx, oix bun mbuo buatc a'hnoi hnangv loz gorngv nor, mbuo buatc diqv dien nyei mueiz, mbuo duqv gapv jienv ceng baaix Ziouv Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor, mbuo taux tin-dorngh naaiv, mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz duqv norm njien-youh orn-lorqc njang-laangc haic oc. Hnangv nor ih hnoi oix bun mbuo hnangv jangx gorngv nor, take a breather, bun mbuo tauv qiex fong deix, bun mbuo za'gengh liepc jienv hnyouv oc. Ndau wuov taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh weic zuqc mv zeiz laaix mbuo Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo mv daaih naaiv mbuo yaac mv duqv maaih norm qangx oc. Nor za'gengh dauh dauh yiem mbuo nyei maengc ih hnoi lengc jeiv nyei oix bun mbuo ganh mangc taux mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv nor fu-sux Ziouv Tin-Hungh, mbuo hnangv nor gan Ziouv Tin-Hungh, mbuo hnangv nor benx Ziouv nyei naamh nyouz. Jiex daaih wuov yie duqv gorngv taux gorngv maaih cun-ciou oc. Ih zanc naaiv taux Christmas nyei cun-ciou, nor benx season of spiritual preparation, bun mbuo hnangv haaix nor mbenc mbuo nyei lingh wuonh, hnangv haaix nor ziangh mbuo nyei maengc. Yie hnangv nor gorngv se gorngv Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux ndau wuov Yesu daaih cuotv seix. Hnangv hnoi mbuo mangc Ging-Sou yiem ndau wuov I^saa^yaa Ging-Sou, ndau wuov zinh ndaangc ziex baeqv hnyangx ninh mbuo duqv gorngv ndaangc gorngv Yesu oix ndau wuov benx guangc dorn cuotv seix naaiv baamh gen. Liuz ndau wuov yie mbenc daaih Ging-Sou waac yiem naaic oc. Aeqv, liuz nor, ndau wuov aengx jaa jienv naaic mingh. Se gorngv mbuo doqc ndau wuov nyiemc Ging-Sou naaic, mbuo aengx da'nqaang nzuonx taux ndau wuov chapter 2 mingh taux chapter 7 nor, ndau wuov ninh gorngv taux Yesu naaic cuotv seix daaih weic mbuo, mv baac Yesu aengx cuotv seix daaih tengx naaiv ndau wuov mbuo baamh gen nyungc-nyungc. Ninh gorngv taux, gorngv taux ndau wuov ziangh hoc naaic mv maaih mborqv jaax oc, maaih baengh orn, maaih njien-youh. Mv baac mbuo ih zanc naaiv yietc zoux hnyouv buatc janx mborqv jaax camv gorngv. Ih hnoi yie aengx ndau wuov borqv jienv naaic mingh liuz nor, taan deix Dongh mv deix naaiv aqc nyei oc, Janx gorngv ndau wuov benx theology nyei, mv baac mbuo ndau wuov hoqc mangc gaax, haih mbu'ziex hiuv mbu'ziex. Ndau wuov da'yietv nyungc, mbuo Christmas, mbuo ndau wuov oix hiuv nyei, ih hnoi yie gorngv maaih biei nyungc oc. Da'yietv nyungc, janx waac gorngv hope, mbuo maaih lamh hnamv oc. Mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh liuz nor, ei jienv ndau wuov ninh nyei waac cuotv daaih, Yesu cuotv seix daaih, weic laaix Yesu cuotv seix daaih, mbuo Giduc mienh, mv zeiz daan Giduc mienh hnangv, mv sienx nyei mienh yaac maaih lamh hnamv, mv baac ninh mbuo zuqc zipv, ninh mbuo se haih zipv duqv oc. Da'yietv nyungc mbuo gorngv taux naaic. Da'nyeic nyungc, mbuo maaih baengh orn. Oc, a'hnoi mbuo duqv gorngv camv nyei, mbuo baaux nzung yaac gorngv camv nyei, bun mbuo maaih baengh orn. Mbuo hnyouv mbuo zipv Ziouv Yesu daaih, mbuo maaih baengh orn. Maaih baengh orn naaiv se mv zeiz gorngv mbuo nyei maengc naaic nyungc-nyungc dunh yunh nzengc liuz mbuo se maaih baengh orn oc. Tin-Hungh nyei baengh orn naaiv naaic, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc mv baac mbuo za'gengh maaih zien Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo haih maaih baengh orn nyei, haih hingh duqv jiex nyei oc. Da'faam nyungc, orn-lorqc oc. Baengh orn caux orn-lorqc naaiv ganh nyungc nyei. Baengh orn naaic mbuo zipv duqv daaih, mbuo yiem jienv, mbuo maaih peace. Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc cuotv daaih mv baac mbuo maaih peace nyei. Orn-lorqc, joy naaiv naaic gauh camv naaic benx more hnangv mbuo zuqc jiez sin daaih zoux. Mbuo a'hneiv njien-youh orn-lorqc nor, mbuo baaux nzung, mbuo zoux cuotv hinc cuotv daaih bun ganh dauh duqv buatc caux jienv mbuo, caux jienv mbuo ceng, caux jienv mbuo orn-lorqc. Liuz setv mueiz longc jienv jiex maaih hnamv oc. Mbuo duqv baaux nzung oc. Christmas is the season of love. Liuz naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv longc jienv jiex Tin-Hungh ninh hnamv mbuo daaih, ninh se daaih bun ninh nyei Dorn daaih daic weic mbuo. Longc jienv jiex naaic oc, mbuo zieqv duqv naaic. Tin-Hungh nyei hnamv ndongc haaix ndo ndongc haaix camv. Mbuo zieqv duqv naaic liuz nor, mbuo zipv duqv daaih naaic nor, mv nzunc naaiv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv daaih, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh nyei hnamv mbuo liuz nor, mbuo se haih mingh hnamv ganh dauh oc. Hnangv hnoi fin-saeng gorngv nor, mbuo zuqc zieqv duqv, mbuo zuqc zipv duqv liuz mbuo se haih mingh zoux duqv. Hnangv nor mbuo mangc muonz oc, naaiv daaih a'hnoi Ging-Sou wuov. Mv baac hnangv yie gorngv nor, naaiv a'hnoi mbuo doqc liuz aqv oc, liuz nor porv mengh deix gorngv naaiv Yesu cuotv seix se weic laaix mbuo oc, bun mbuo, tengx mbuo. Liuz se gorngv mbuo doqc da'nqaang taux da'nyeic, liuz mingh taux da'cietv nor, Ging-Sou, I^saa^yaa ndau wuov Tin-Hungh mbuox ninh gorngv taux gorngv, naaiv lungh ndiev oix dingh mv maaih mborqv jaax oc, maaih ziex nyungc nyei. Liuz nor waac naaic nyungc, se gorngv Ging-Sou naaic ninh hnangv nor gorngv, liuz Yesu cuotv seix daaih liuz, mv deix naaiv maaih nzengc, maaih peace yiem naaiv lungh ndiev nzengc nyei. Mbuo ih zanc naaiv yaac mbuo buatc naaiv lungh ndiev naaiv maaih mborqv jaax ndaaix camv oc. Ih zanc mbuo buatc Janx-Taiv caux Janx-Kha'men mborqv jaax, mbuo buatc Soviet caux ndau wuov Ukraine mborqv jaax oc, mbuo buatc Israel wuov huaav bung yaac mborqv jaax, haaix dauh mborqv jaax oc. Bun mbuo zieqv duqv gorngv Yesu cuotv seix daaih hnangv haaix nor. Aengx maaih nzunc Yesu aengx daaux nqaang zoux ninh nyei gong naaic mv gaengh ziangx, ninh nyei waac naaic cuotv daaih naaic ndau wuov yietc nqanx hnangv oc, mv gaengh fulfill nzengc. Nor bun mbuo mv duqv la'kuqv oc. Nzunc baav mbuo la'kuqv mbuo benx Yesu mienh, Giduc mienh daaih, mbuo yiem naaiv mbuo funx gorngv mbuo daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung, beiv taux mbuo Janx-Lauv Janx-Taiv, mbuo yiem naaiv gengh njien-youh haic aqv, haaix nyungc maaih longx haic aqv. Oc, liuz nor ndau wuov mbuo mv jangx taux, mbuo la'kuqv taux dongh kouv wuov deix, yiem deic-bung nor mborqv jaax wuov deix, ga'naanh wuov deix, maaih ziex dauh hnangv bieqc loh wuov deix. Oc, liuz nor bun mbuo duqv la'kuqv, mv gaengh ziangx, Yesu aengx daaih nqaang nyei. Hnangv nor naaiv mbuo cuotv seix a'jang yie se daaih nyei gorn wuov, yie se daaih gorngv mbuo zuqc mbenc jienv nyei. Oc, weic zuqc mbuo mbenc jienv weic zuqc mv gaengh ziangx. Yesu daaih nqaang daaih wuov nzunc wuov se daaih ziangx nzengc. Liuz Yesu cuotv seix yiem naaiv daaih aqv, bun mbuo zipv duqv njoux en longc jienv jiex oc. Mv baac baamh gen naaiv maaih zuiz nyei. Liuz nor mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo zuqc borngz jienv. Liuz hnangv nor naaiv mbuo gong mv gaengh ziangx oc. Liuz mv gaengh dunh yunh nzengc. Hnangv nor naaiv mbuo yaac sai daux gaux, Yesu njaaux yiem Matv^taai daux gaux wuov, the Lord's Prayer wuov, ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, bun ninh nyei kingdom on earth as it is in heaven. Yesu hnangv nor zoux hnyouv hnangv nor gorngv. Yesu gorngv taux gorngv, bun nyungc-nyungc cuotv daaih yiem naaiv baamh gen hnangv yiem tin-dorngh, hnangv ninh nyei za'eix cuotv daaih nor. Weic zuqc Yesu hiuv duqv gorngv norm baamh gen naaiv orqv nyei baamh gen. Mv gunv gorngv Yesu cuotv seix daaih mv baac ninh wuov mv haih cuotv nzengc. Mv haih cuotv nzengc hnangv yiem tin-dorngh nor. Tin-dorngh naaic ninh duqv nyunh nzengc. Mbuo se daaih ndorm-ndorm muonz mbuo zuqc hnangv nor daux gaux liuz, mbuo yaac zuqc hnangv nor zoux. Hnangv nor se daaih gorngv mbuo nyei gong gaengh ziangx, mbuo Giduc mienh corc se oix zuqc souv wuonv nyei. Yiem naaiv baamh gen mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc borngz jienv mingh. Hnangv nor naaiv mbuo se sieqv duqv gorngv, mv gunv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo maaih lamh hnamv mv baac maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen fai maaih ziex nyungc yiem mbuo jiu-baang, maaih ziex nyungc yiem mbuo hmuangv doic, maaih ziex nyungc yiem mbuo maengc corc se mv duqv nyunh nzengc. Liuz mbuo zieqv duqv naaic, mbuo buatc naaic, naaiv daaih, wuov lungh ndiev daaih hnangv nor daaih liuz nor, Yesu zungv mbuox mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz zuqc hnangv nor daux gaux. Gorngv taux naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv duqv namx hnyouv, mbuo buangh zuqc aqc, buangh zuqc haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv, mv zeiz doix Tin-Hungh, cuotv daaih nyei za'eix naaiv mv duqv namx hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh zungv hiuv ndaangc mi'aqv. Yesu zungv mbuox mbuo, mbuo ndorm-ndorm muonz daux gaux naaic, mbuo zuqc hnangv nor, mbuo zuqc borngz jienv, mbuo zuqc bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz nor, wuov longx haic bun mbuo, liuz bun mbuo mv zuqc nzauh heix taux. Naaiv ninh gorngv taux yiem maaih lamh hnamv nyei dorngx naaiv, yiem Lomaa naaiv ninh yaac hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, wuov, maaih dauh Jetc^si nyei zeiv-fun, naaiv se gorngv taux Yesu cuotv seix nyei prophecy cuotv daaih wuov oc. Naaiv ninh aengx jaa, Baulo ninh aengx jaa taux naaiv oc. Ninh oix cuotv daaih gunv maanc fingx Janx. Naaiv ninh gorngv gunv maanc fingx Janx mv baac naaiv Ging-Sou naaiv ninh fiev daaih bun wuov I^saa^laa^en liuz, ninh mbuo gorngv taux Janx nor daaih funx gorngv mbuo mienh. Naaiv mbuo mienh mv baac benx Janx mi'aqv oc. Liuz nor dongh norm context mbuo, mbuo naaiv se gorngv Janx naaiv mv zeiz mbuo mienh oc. Naaiv zien-zien naaiv mbuo, wuov ei naaiv nor mbuo benx Janx mi'aqv, norm definition. Liuz Janx zoux weic ninh maaih lamh hnamv dorngx. Tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh bun meih mbuo maaih njien-youh. Ninh naaiv njien-youh liuz bun mbuo yaac maaih lamh hnamv, yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo maaih lamh hnamv, mbuo yaac maaih baengh orn. Hnangv naaic Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc, zanc-zanc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv oc. Naaiv Singx Lingh, mbuo Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih hope. Liuz nor bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv, za'gengh longc jienv haic. Mbuo nyei ziangh maengc naaiv mbuo duqv gorngv ziex dauh, hnangv gorngv mbuo bieqc loh mingh mbuo maiv lamh hnamv nor, yiem wuov loh naaic mbuo wuov hnyouv daic jienv mingh. Mbuo baamh mienh naaiv, mbuo mv gunv gorngv mbuo yiem haaix, wuov maaih nyaanh haaix camv haaix benx, mv baac mbuo maiv lamh hnamv nor, m'dauh mienh naaic ninh mv duqv njien-youh, mv maaih orn-lorqc, mbuo duqv buatc nyei. Liuz mbuo buatc mbuo baamh mienh naaiv, mv gunv gorngv ninh jomc fai benx, mv baac ninh maaih lamh hnamv nyei nor, mbuo mangc ninh nyei maengc maah, ninh maaih orn-lorqc, ninh maaih njien-youh nyei. Naaiv Yesu oix bun mbuo bangc ninh maaih lamh hnamv. Mbuo mv zeiz bangc baamh gen mbuo maaih nyei oc. Se gorngv mbuo kungx bangc baamh gen mbuo maaih nyei hnangv nor, mbuo yiem mv maaih daaih nor mbuo nzauh aqv oc. Liuz nor, wuov mv ndongc Tin-Hungh nyei naaiv maaih wuonv dorngx. Nor bun mbuo zieqv duqv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo za'gengh maaih lamh hnamv haic. Maaih lamh hnamv da'yietv Yesu cuotv seix daaih, mbuo zipv buoz benx Yesu nyei mienh liuz nor, mbuo maaih lamh hnamv mbuo duqv njoux en, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc oc. Liuz maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen mv gaengh dunh yunh nzengc, mv baac Tin-Hungh ninh laengz zingh waac nyei oc. Taux ninh Yesu aengx da'nqaang daaih da'nyeic nzunc naaiv, nyungc-nyungc cuotv nzengc daaih doix naaiv Ging-Sou nzengc mi'aqv. Ih zanc mv gaengh ziangx. Bun mbuo hnangv haaix nor longx nyungc mbuo maaih lamh hnamv liuz. Hnangv gorngv haaix nyungc mbuo maaih lamh hnamv fai nor, yie oix mbuo dorh daaih longc naaic, mbuo oix wuov fiev njiec. Se gorngv mbuo mv haih fiev wuov deix jangx jienv oc, fai gorngv mbuox ganh dauh, mbuo ndorm-ndorm muonz mbuo zuqc dorh daaih daux gaux. Naaiv wuov Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv Tin-Hungh ninh bun ninh nyei Dorn cuotv seix naaiv, naaic benx hnangv yietc norm dang nor njang oc. Liuz wuov dang Ging-Sou gorngv camv nyei, mbuo yaac gorngv camv nyei. Yiem hmuangx dorngx naaic mbuo yietv dorh dang njiec mingh liuz nor, hmuangx naaic wuov biaux nzengc mi'aqv. Dang hingh jiex nzengc mi'aqv. Naaiv mbuo benx Yesu, benx dang yiem mbuo nyei maengc, mbuo zipv duqv Yesu nyei dang yiem mbuo nyei maengc daaih, Mbuo maaih njang-laangc, mbuo mingh taux haaix ndau orqv nyei dorngx, mbuo haih longc Yesu nyei dang ziux njang-laangc bun ganh dauh. Mv norm eix leiz norm fangx hnangv nor. Weic laaix naaiv mbuo maaih lamh hnamv. Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc mv baac weic laaix naaiv mbuo maaih lamh hnamv nyei oc. Hnangv nor naaic mv duqv la'kuqv taux naaic. Maaih deix naaic mbuo kungx jangx taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc liuz, mbuo haiz nzauh maaih ziex nyungc mbuo laaic duqv gorngv mbuo maiv lamh hnamv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv duqv gorngv joux waac gorngv mbuo maiv lamh hnamv oc. Mv gunv mbuo nyei maengc ndongc haaix maaih lamh hnamv nyei, mbuo mangc jiex daaih naaiv maaih ziex dauh mv gunv butv baengc ndongc haaix oc, mv gunv nduov ndortv naanc ndongc haaix, maaih lamh hnamv nyei, maaih jauv cuotv nyei. Tin-Hungh mv bungx guangc mbuo, weic zuqc Tin-Hungh nyei njang, Tin-Hungh nyei dang yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Aengx hnangv yie gorngv nor, norm baamh gen naaiv mv zeiz mbuo naaiv hnangv, mv gaengh ziangx. Yesu da'nqaang daaih, mv nzunc ninh dorh mbuo nzuonx, gengh duqv yiem orn-lorqc njang-laangc haic nyei dorngx. Hnangv nor naaiv mbuo maaih lamh hnamv, bun orn hnyouv mbuo dauh dauh gengh maaih qaqv. Liuz haih hingh duqv jiex mbuo mau nyei, haih hingh duqv jiex mbuo you-nzauh nyei, haih hingh duqv jiex mbuo nyei baengc. Liuz maaih qaqv jiez sin daaih juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo mv zeiz kungx nzauh gau mbuo nza'hmien buonc, liuz se naaic mau mingh bueix jienv ndau, longc mv haih dongz, lingh wuonh mv haih dongz lomh, nduov mv haih mingh tengx ganh dauh. Naaiv za'eix, Meigaa deic-bung za'eix camv gorx, mv zanc maaih social media, mv gunv gorngv meih mv haih yangh jauv mingh, meih haih cuotv ndau YouTube, haih cuotv Facebook daaih mingh orn ganh dauh hnyouv nyei. Naaiv se gengh longx haic. Nor bun mbuo, oix bun mbuo buatc taux mv deix jauv, oix bun mbuo zieqv duqv mv deix jauv. Mbuo mienh gox mienh maaih ziex dauh gorngv mv haih sou nzaangc, mv haih doqc, mv haih nyungc, mbuo haih gorngv waac nyei. Mbuo gorngv waac orn ganh dauh nyei hnyouv. Mbuo haih korv ganh dauh fai haih mingh mangc ganh dauh tengx ninh mbuo daux gaux. Mbuo maaih ziex dauh jiu-baang doic, zanc maaih deix ninh mbuo gox daaih, fai ninh mbuo butv baengc daaih, ninh mbuo daaih mv taux mbuo jiu-baang. Oix mbuox mbuo, mv duqv la'kuqv taux ninh mbuo. Mbuo naaiv camv nyei. Kungx jiu-baang mienh gox, kungx nyei njiec mbuo i hmuangv ninh mbuo mingh mv duqv nzengc. Mv gunv gorngv ninh mbuo mingh ndongc haaix camv. Mbuo naaiv camv nyei, camv dauh nyei. Mbuo yietc dauh zorqv deix ziangh hoc mingh mangc deix ninh mbuo, daux gaux orn ninh mbuo nyei hnyouv. Mv korv-fiqv fai oc, ninh mbuo benx mbuo jiu-baang mienh, mbuo a'hnoi maaih nauc nyeic ndongc naaiv, ninh mbuo mv duqv taux naaiv buatc, ninh mv duqv daaih caux mbuo. Liuz nor, bun mbuo mv duqv la'kuqv weic laaix hnyouv. Yesu ninh hnangv nor gorngv, Yesu daaih naaiv baamh gen zoux hnyouv? Ninh dorh, ninh daaih naaiv lorz dingx laaih caux doh naanc caux kouv deix wuov, ninh mv guangc yietc dauh. Bun mbuo hoqc, yiem naaiv Christmas bun mbuo mv duqv la'kuqv taux dongh doh naanc wuov deix, dongh mv haih daaih jiu-baang wuov deix. Naaiv se mbuo dauh dauh nyei gong. Naaiv Tin-Hungh paaiv daaih, mbuo gan Ziouv Yesu, mbuo zuqc ei jienv Ziouv Yesu nyei nyungc zoux. Liuz nor bun mbuo mv duqv la'kuqv, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv daaih, mbuo zuqc mingh tengx ganh dauh. Da'nyeic nyungc, gorngv taux peace, gorngv taux maaih baengh orn oc. Maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih buo kang oc. Da'yietv nyungc mbuo zuqc mangc taux nzuonx nqaang wuov mbuo nyei maengc oc. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc mangc taux ih zanc mbuo nyei maengc. Liuz da'faam nyungc mbuo zuqc mangc taux wuov ndaangc oc. Past, present, and future oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv yiem Lomaa Sou da'5 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daaih. Giduc weic mbuo daaih, mv gunv gorngv dongh zinh ndaangc mbuo zuiz-mienh wuov, ninh hnamv mbuo nyei. Naaiv bun mbuo maaih lamh hnamv, liuz bun mbuo yaac maaih baengh orn njien-youh. Mv gunv gorngv mbuo zuiz-mienh, Giduc daaih weic mbuo, ninh haih guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo haih nyiemc mbuo nyei zuiz liuz, mbuo haih fungx nzengc mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh liuz zipv Ziouv daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv oc. Naaiv aqv, maaih lamh hnamv yaac maaih baengh orn yiem naaiv. Mbuo mv gunv gorngv mbuo haaix nyungc mienh, Yesu daaih weic mbuo nyei. Weic naaiv mbuo maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc. Liuz nor, bun mbuo mv duqv gorngv, yie gorngv jiex daaih mbuo mienh gauh camv, mbuo kungx hnangv nor gorngv, gorngv mbuo waaic haic, mbuo mv benx hnangv nor, mbuo ganh daaih ndau wuov gorngv hoic mbuo ganh. Mbuo hnangv nor hnamv naaic, hnamv jienv mingh, gorngv camv jienv mingh naaic, dingh hnoi mbuo sienx naaic aqv. Nor, mv gunv gorngv mbuo yiem haaix norm qangx, Tin-Hungh zeix mbuo, zeix mbuo daaih maaih jaax-zinh nyei. Ninh hnamv mbuo dauh dauh fih hnangv nyei. Mbuo benx ninh nyei dorn, mbuo benx ninh nyei sieqv. Tin-Hungh ninh oix hnamv mbuo, ninh oix mbuo hnamv longx nyei, ninh oix hnamv gorngv mbuo maaih jaax-zinh nyei. Mbuo haih benx ninh nyei jaa-sic, haih tengx ninh zoux ninh nyei gong, haih zunh ninh nyei kuv fienx nyei. Hnangv nor naaiv mbuo jiex daaih jauv mv gunv mbuo zuiz-mienh, Yesu daaih weic mbuo oc. Ging-Sou yaac aengx jaa jienv gorngv jiex daaih nyei jauv naaiv oc. I^saa^yaa Sou 53 da'5 zaang ninh gorngv, Daaux nzuonx ninh laaix yie mbuo zoux dorngc nyei sic zuqc mun oc. Weic laaix mbuo zoux dorngc ninh se oix zuqc daaih naaiv daic zuqc mun oc. Laaix yie mbuo baamz nyei zuiz zuqc mborqv faaux nziaamv. Mbuo buatc Yesu ding ziepc nzaangc jaax liouc nziaamv naaic weic laaix mbuo nyei zuiz. Ninh se oix zuqc hnangv nor. Ninh zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv baengh orn. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun yie mbuo duqv zorc longx. Naaiv Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv naaiv, hnangv yie gorngv nor, mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix waaic, Tin-Hungh ninh daaih njoux mbuo, nzaaux mbuo nyei zuiz liuz nor mbuo maaih lamh hnamv liuz mbuo maaih baengh orn hnyouv. Lomaa Sou da'5 zaang da'1 yaac hnangv nor gorngv oc, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Mbuo qiemx zuqc mbuo Ziouv Yesu liuz mbuo se haih maaih baengh orn. Liuz aqv, mbuo dauh dauh mbuo zipv duqv daaih, haaix zanc mbuo mv maaih baengh orn naaiv, mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu oc. Mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen mv haih maaih dunh yunh nzengc. Se gorngv mbuo zuov taux mbuo dunh yunh nor, mbuo yietc seix zuov, mv baac mv haih duqv buatc norm ziangh hoc. Mbuo kungx haih bangc mbuo Ziouv Tin-Hungh liuz mbuo se haih duqv baengh orn hnangv. Ih zanc ni, ih zanc mbuo buangh jienv yiem naaiv nyei Yo^han 14 zaang 27 ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo, se yie ganh nyei baengh orn. Yie ceix bun meih mbuo. Yie bun nyei maiv hnangv baamh mienh bun nyei. Maiv dungx nzauh faanh yaac maiv dungx gamh nziex. Naaiv aqv, Tin-Hungh nyei baengh orn naaiv, mbuo za'gengh oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh baengh orn. Mbuo zieqv duqv daaih nor, mbuo se daaih haih maaih baengh orn. Mv zeiz hnangv baamh gen, mv zeiz hnangv baamh mienh nyei naaiv. Maaih ziex nzunc naaic, mbuo mangc fatv fai mangc nangv, mbuo kungx mangc naaiv baamh gen nyei baengh orn oc. Mbuo kungx mangc duqv nyei, fai nyaanh zinh, fai duqv longx nyei, duqv nyungc baav ndau njien-youh orn-lorqc dangh baav hnangv. M'deix naaic yaac longx nyei oc, mv waaic, mv baac m'deix naaic mv zeiz yietc liuz, mv zeiz zien hnangv Tin-Hungh nyei baengh orn nor. Hnangv nor naaiv bun mbuo gengh mv duqv la'kuqv taux, mbuo gengh oix zuqc zipv bun naaiv Tin-Hungh ninh liouh ziangx bun mbuo, ninh bun nyei mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nor. Nyei wuov ndaangc ni, wuov ndaangc yiem I^saa^yaa Ging-Sou da'2 zaang da'4, ninh oix siemv naaiv norm guoqv caux wuov norm guoqv gu'nyuoz nyei sic, yaac weic camv-fingx mienh dunx sic. Ninh mbuo ziouc zorqv ninh mbuo nyei nzuqc ndaauv daav benx laaix-bieiv, ninh mbuo nyei cang daav benx pitv ndiangx-nquaah dueiv nyei limh ngau, liuz goux caux guoqv yietc liuz maiv aengx mborqv jaax. Yiem naaiv mingh maiv hoqc linc mborqv jaax nyei jauv aqv. Naaiv gorngv deix taux jangx yie gorngv wuov oc, doqc Ging-Sou daaih mv nangc tongx daaih mv baac yie wuov porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv. Naaiv gorngv taux gorngv, wuov Yesu daaih nyei ziangh hoc, naaiv bun naaiv lungh ndiev naaiv dunh yunh nzengc. Mv gunv gorngv mbuo mborqv jaax nyei weapon oc, janx waac gorngv weapon, zorqv daaih tiuv benx wuov ndau wuov mbuo longc nyei jaa-sic zoux longx nyei. Naaiv ninh mingh beiv taux gorngv ndau wuov mbuo nyei ndau wuov mborqv jaax nyei jaa-sic naaic mbuo longc mingh daix mienh. Mv baac ninh tiuv daaih benx ndau wuov mbuo zoux ndeic nyei. Zoux ndeic naaic haaix nyungc mbuo zuangx duqv cuotv ga'naaiv longx, benx ninh cuotv nyei ga'naaiv longx nyei ga'naaiv oc. Mbuo dorh daaih longc daix mienh nyei ga'naaiv, Tin-Hungh ninh tiuv nzengc benx longx nyei mi'aqv. Naaiv aqv, the second coming, mbuo duqv buatc taux naaiv oc. Ih zanc mbuo zoux mv gaengh duqv taux naaiv, baamh mienh zoux mv gaengh duqv taux naaiv, mv baac naaiv Tin-Hungh gorngv nyei waac naaiv mv guangc. Tin-Hungh nyei gorngv nyei waac naaiv mv zeiz gorngv-baeqc nduov mbuo. Maaih oc, bun mbuo hnangv zinh ndaangc Mbuo haiz liuz gorngv Yesu cuotv seix, maaih ziex dauh ninh mbuo mv sienx naaic. Maaih ziex dauh ninh mbuo mv sienx. Liuz nor ih zanc mbuo sienx liuz nor, maaih mv kang gaengh cuotv bun mbuo yaac oix zuqc sienx naaiv, yaac mv duqv la'kuqv taux naaiv. Orqc, nyungc-nyungc taux ziangh hoc Yesu daaih da'nyeic nzunc cuotv ei nzengc yiem Ging-Sou gorngv naaiv. Hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh, Yesu, ninh aengx daaih da'nyeic nzunc, bun naaiv baamh gen maaih baengh orn, maaih njien-youh, maaih orn-lorqc nzengc. Maiv haaix dauh mborqv jaax. Dongh mbuo nyei jaa-sic, mbuo dorh daaih daix mienh wuov, tiuv daaih zoux benx ndeic, nyei jaa-sic nzengc mi'aqv, benx longx haic. Naaiv bun mbuo maaih lamh hnamv taux wuov ndaangc. Mv zeiz nor mbuo laaic duqv gorngv ih zanc mbuo mangc naaiv baamh gen liuz, mbuo buatc haaix ndau deic-bung mborqv jaax, mbuo maiv lamh hnamv. Ging-Sou ninh laengz jienv ngaengc waac, laengz jienv ngaengc waac bun mbuo, nor bun mbuo maaih lamh hnamv yiem taux naaiv. Hnangv nor ndau wuov, mbuo hnangv nor daaih daaih longx. Mbuo ganh nyei nza'hmien buonc mbuo nyei maengc, mbuo zuqc daaih daaih hoqc guangc zuiz bun ganh dauh, caux ganh dauh zoux horpc. Hnangv jaax yie gorngv nor, mbuo fiev fienx bun ganh dauh fai? Mbuo korv ninh mbuo fai? Mbuo guangc ganh dauh nyei zuiz fai? Nzunc baav mbuo qiex jiez hnamv mv tong, mbuo gorngv waac hoic mienh, gorngv waac haeqv mienh, maqv mienh, mun mienh. Tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz liuz, mbuo yaac mingh tov ganh dauh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo zuqc caux ganh dauh zoux horpc. Mbuo jiu-baang zuqc yiem mbuo dauh dauh nyei maengc, dauh dauh nyei hnyouv, mbuo zuqc hnangv nor hoqc, hnangv nor jiez gorn. Mbuo Yesu mienh, mbuo Giduc mienh, mbuo ganh zungv zoux naaiv, mbuo hnangv nor haih mingh zunh kuv fienx oc. Liuz mbuo mv zeiz dunh yunh nzengc, mbuo dorngc nyei. Meih yaac maaih zoux dorngc, yie yaac maaih zoux dorngc, meih yaac maaih gorngv waac dorngc, yie yaac maaih gorngv waac dorngc, bun mbuo zieqv duqv naaiv liuz nor, bun mbuo manc-manc zorc, bun mbuo longc Tin-Hungh nyei hnamv, longc Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo haih zatv ganh njiec daaih, haih mingh gorngv tov zuiz bun ganh dauh, haih mingh caux ganh dauh zoux longx. Naaiv Tin-Hungh oix buatc mbuo hnangv nor. Se gorngv mbuo dauh dauh hnangv nor zoux, liuz mbuo hmuangv doic yaac hnangv nor zoux, mbuo jiu-baang yaac hnangv nor zoux naaiv, ninh janx waac gorngv ripple effect, jangv jienv mingh oc. Liuz mbuo ndau wuov yietc norm deic-bung se daaih haih hnangv nor zoux bun yietc norm deic-bung. Zuqc maaih naaiv, naaiv Tin-Hungh nyei za'eix oix bun mbuo hnangv nor. Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv baamh gen naaiv, mbuo zuqc hnangv nor borngz, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Liuz zuov jienv Yesu da'nqaang da'nyeic nzunc. Naaiv janx waac ninh gorngv taux gorngv, ndau wuov baengh orn naaiv se mv zeiz lorz buatc yiem ndau wuov mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz yiem nyei ziangh hoc fai yiem nyei dorngx. Maaih baengh orn naaiv se yiem ndau wuov Ziouv Yesu daaih. Liuz nor mbuo za'gengh oix zuqc longc Ziouv Yesu zoux Ziouv yiem mbuo maengc, liuz mbuo se daaih haih zipv duqv, haih buatc norm baengh orn. Mv zeiz nor mbuo longx-longx mangc nor, mv gunv gorngv diqv dien, mbuo ganh hmuangv doic naaic, maaih deix naaic diqv dien ga'naaiv zungv longc jienv aqv, mv baac mbuo dorh wuov daaih, ndau wuov maaih fin-saeng fai qiex jiez fai nyauv nyei jauv fai laaix naaic diqv dien ga'naaiv zungv maaih baengh orn. Liuz nor mbuo daaih longx-longx hnamv mangc gaax naaic, guai nyei fai orqc? Liuz naaic mbuo zieqv duqv gorngv, se gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo zieqv duqv gorngv, o, mbuo za'gengh maaih Ziouv nyei baengh orn nor, mbuo haih guangc duqv, mbuo haih siev duqv. Mv zeiz nor mbuo baamh mienh naaiv, mbuo haaix dauh yaac daaih kungx mangc mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo ganh oix duqv longx, mbuo oix hingh, mbuo oix longc jienv jiex dauh, mbuo oix mienh ei mbuo, mbuo mv oix ei mienh. Mv baac mbuo gan Ziouv Yesu naaic, mbuo zuqc zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc, ninh zoux weic ganh dauh, weic zuqc ninh hnamv ganh dauh. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, ninh bun ninh Dorn mbuo. Mbuo hnamv ganh dauh, mbuo zuqc sacrifice bun mbuo nyei ziangh hoc ganh dauh oc. Liuz orn-lorqc ni, orn-lorqc, ndau wuov joy naaiv oc. Borqv duqv faix haic, mangc buatc fin-mienh gorngv mbuo, mbuox ninh mbuo, naaiv dongh norm ziangh hoc naaiv dongh Yesu cuotv seix wuov, ndau wuov fin-mienh mingh lorz haaix dauh oc. Maiv dungx gamh nziex oc. Naaiv ninh mingh gorngv taux, mbuox taux ndau wuov mangc ba'gi yungh nyei mienh oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Naaiv bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, Yesu ninh daaih taux naaiv ninh mv guangc haaix fingx mienh, haaix yiemc mienh oc. Ninh zungv mingh mbuox dorh ba'gi yungh mienh ndaangc. Mbuo hnamv mangc gaax ninh zoux hnyouv hnangv nor. Wuov norm ziangh hoc naaic dorh ba'gi yungh mienh naaic, ninh mbuo yiem wuov liangx-ndeic ninh mbuo mangc ba'gi yungh naaic maaih deix naaic, ninh wuov ziex hnoi ziex muonz yiem wuov, ninh mv duqv nzuonx biauv nzaaux sin. Ninh mbuo se benx la'hopv, ninh mbuo se benx zueiz, ninh mbuo se benx mienh mangc faix wuov guanh. Mv baac Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn cuotv seix naaiv, ninh zungv mingh mbuox wuov deix ndaangc. A'jang hnangv yie gorngv nor, bun mbuo mv duqv la'kuqv taux mbuo duqv njoux en, mbuo duqv njien-youh, mbuo maaih biauv yiem, mbuo maaih cuotv longx yiem naaiv buoqc zaangc, mv duqv la'kuqv taux ga'nyiec wuov deix. Maaih ziex dauh ninh mbuo daaih mv taux naaiv wuov. Mbuo zuqc dorh Ziouv nyei kuv fienx mingh bun ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv hiuv. Nzunc baav naaic mbuo yiem jienv haiz kuh yiem nor, mbuo la'kuqv taux naaic oc. Mbuo buatc Tin-Hungh ninh mv zeiz hnangv nor, ninh daaih taux naaiv ninh mingh lorz yiemc mienh. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 4 mingh lorz 5. Ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc. Naaiv gorngv taux orn-lorqc nyei jauv. Weic laaix Ziouv Yesu, mbuo zuqc kaux ninh, mbuo se haih duqv orn-lorqc. Yie aengx gorngv nzunc, oix zuqc orn-lorqc maah! Naaiv ninh zuqc hnyouv zuqc gorngv i nzunc, bun mbuo zieqv duqv. Naaiv mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc bangc ninh, mbuo se haih maaih Ziouv nyei orn-lorqc. Liuz haaix zanc mbuo nyei maengc, mbuo haiz kouv, mbuo haiz ga'naanh, mbuo haiz nzauh, mbuo haiz maiv lamh hnamv, mbuo zuqc mv duqv la'kuqv taux mv deix Ging-Sou. Ninh wuov orn mbuo hnyouv i nzunc, bun mbuo maaih orn-lorqc, bun mbuo zanc-zanc kaux mbuo Ziouv Yesu, liuz mbuo se haih maaih orn-lorqc. Hnangv jangx gorngv nor, mbuo orn-lorqc naaiv maaih Ziouv Yesu, maaih Tin-Hungh, maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei, janx waac gorngv presence, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei sin-hlen, dongh mbuo mingh da'haaix, mbuo maaih Tin-Hungh, maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv nor, mbuo maaih Ziouv nyei orn-lorqc aqv. Mv zeiz kungx yiem mbuo duqv longx nyei hnangv. Mbuo baamh mienh naaic gauh camv naaic, mbuo kungx mangc mbuo duqv nyei, mbuo nanv duqv zuqc nyei, mbuo maaih nyei. Aengx mbuo funx gorngv mbuo duqv liuz naaiv, mbuo aengx duqv wuov, aengx duqv gauh camv liuz nor, mbuo maaih orn-lorqc. Zien nyei deix naaic, mv baac deix naaiv jaav orn-lorqc, mv deix orn-lorqc naaiv dangh baav hnangv. Mbuo dauh dauh mbuo duqv seix jiex mueiz, mbuo hiuv nyei, mbuo duqv gorngv jiex camv nyei oc. Hnangv mbuo duqv siang-ga'naaiv daaih, mbuo a'hneiv gorngv, mv baac ziex hnoi hnangv zaamv mi'aqv. Tin-Hungh nyei orn-lorqc naaiv yietc liuz. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv, joy comes from God's presence. Mbuo zuqc maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Liuz naaiv orn-lorqc naaiv yaac gauh ndo a'hneiv. Weic zuqc orn-lorqc naaiv yiem Tin-Hungh daaih. A'hneiv naaic hnangv mbuo duqv ndo wuov present duqv deix haaix nyungc liuz mbuo a'hneiv dangh hnangv oc. Liuz mbuo mv haih bangc mv deix mbuo present naaiv bun mbuo yietc liuz nyei maengc maaih orn-lorqc. Mv baac mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mv gunv mbuo mingh taux haaix, mv gunv gorngv ndo wuov mienh gorngv waac mun mbuo, mienh zoux doqc mbuo, maiv mienh hnamv mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo maaih orn-lorqc nyei. Zeiz nyei lorqc, zien nyei lorqc, ndo wuov bun mbuo gauh kouv fai gauh aqc lorqc. Hnangv gorngv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc nor, haaix dauh zoux longx nzengc bun mbuo, haaix dauh taaih nzengc mbuo, haaix dauh bun mbuo nzengc nor, of course mbuo naaic daaih gauh hungh hec lorqc, mv baac baamh gen naaic ninh mv zeiz hnangv nor. Liuz nor, Tin-Hungh nyei waac, ninh message mbuox mbuo naaic, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mv baac mbuo maaih Tin-Hungh nor, mbuo haih maaih orn-lorqc nyei. Gorn-ndoqv naaic yiem naaic daaih bun mbuo zieqv duqv naaic. Zaux hnangv yie gorngv nor, mbuo maaih orn-lorqc naaiv naaic, janx waac gorngv energetic, gengh buatc ndo wuov longx nyei fangx zeiv, gengh bun mbuo maaih qaqv, gengh a'hneiv njien-youh orn-lorqc nyei. Mv zeiz gorngv orn-lorqc nor, ndoqv jienv ndau oc, ndo hmien hmien jieqv nyei naaic, mv zeiz maaih orn-lorqc. Meih gorngv mbuo yiem maaih orn-lorqc mv baac meih zungv hmien fangx naaic mv njiec aqv, zungv oix gorngv waac fai mv oix zoux hnyouv naaic. Yie mv sienx gorngv mbuo maaih orn-lorqc nyei. Mbuo maaih orn-lorqc naaiv mbuo gengh zuqc hinc cuotv, hinc cuotv, hinc cuotv daaih. Liuz nor, mienh se daaih zieqv duqv gorngv, o, ninh za'gengh maaih Tin-Hungh nyei orn-lorqc nyei. Nzunc baav naaic mv zeiz kungx mbuo gorngv nyei waac hnangv oc, mbuo zoux nyei naaiv. Mbuo zoux naaiv naaic mbuo za'gengh maaih Tin-Hungh nyei orn-lorqc fai? Meih cuotv naaiv mingh, mienh mangc duqv hiuv gorngv meih Tin-Hungh nyei mienh, meih maaih Tin-Hungh nyei orn-lorqc fai? Mbuo jangx taux naaic fai? Mbuo mingh caux mienh gorngv waac naaic, Mbuo hmien njang nyei, mbuo caux ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo Giduc mienh. Mbuo zungv zuqc gorngv, mbuo hinc hnamv bun ninh mbuo, mbuo caux ninh mbuo gorngv waac, mbuo fiem-fingx eix leiz zoux cuotv daaih naaiv zuangv mbuo Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo maengc, mbuo maaih orn-lorqc. Janx waac gorngv, it lifts, it motivates. Naaiv ninh gorngv tengx mbuo bouh faaux, tengx qaqv mbuo, liuz express itself, mbuo haih hinc cuotv, za'gengh orn-lorqc hinc cuotv daaih wuov. Liuz bun mbuo yiem naaiv mingh hinc cuotv camv deix Tin-Hungh nyei orn-lorqc. Aamen. Mv zeiz nor mbuo naaic wuov, kungx daaih daaih hnamv, kungx daaih daaih corngh hnamv, mv baac mv gorngv cuotv fai mv hinc cuotv naaic, wuov tengx duqv oc. Yie wuov yietc dauh fih hnangv nyei oc. Fiem-fingx eix leiz mv nangc hnangv nor, yie biauv naaic, ziex nzunc la'guaix daaih naaic yie. Mbuo naaic wuov, mbuo mienh naaic gauh camv naaic mbuo hnamv ganh dauh fai hnamv mienh, mv baac mbuo mv gorngv cuotv fai mv hinc cuotv oc. Mbuo domh mienh yaac zeiz, mbuo fu'jueiv yaac zeiz, mbuo kungx zoux longx bun ninh mbuo hnangv, mv baac mbuo mv gorngv waac cuotv. Naaiv zuqc hoqc, zuqc hoqc gorngv camv deix fai zuqc hinc bun ninh mbuo camv deix. Hnangv gorngv nor, relational, naaiv orn-lorqc nyei jauv naaiv oix zuqc jiu tong, oix zuqc gorngv, oix zuqc caux oc. Liuz naaiv yiem ninh nyei gorn cuotv naaic benx hnangv gorngv gratitude, gratitude naaic gorngv ndau wuov laengz zingh nyei hnyouv. Mbuo zoux hnyouv maaih orn-lorqc, mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv. Mbuo zoux hnyouv maaih laengz zingh nyei hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo, bun ninh nyei Dorn daaih cuotv seix naaiv weic mbuo, aengx daic weic mbuo. Mbuo zieqv duqv naaiv, duqv mbuo duqv njoux, mbuo duqv en, mv gunv gorngv mbuo zuiz-mienh ninh zungv daaih daic weic liuz mbuo naaic, mbuo za'gengh maaih ndau wuov laengz zingh nyei hnyouv haic. Se gorngv mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv haic nor, mbuo hinc hnamv oc, mbuo longc mbuo nyei za'eix, mbuo longc mbuo nyei qaqv fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong, oix bun mbuo zieqv duqv gorngv mv gunv mbuo zoux gong haaix kouv a'hnoi, mv baac naaiv mbuo maaih orn-lorqc nyei oc, mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv naaic mbuo se daaih zoux. Mbuo mv zeiz zoux weic ganh dauh oc, zoux weic ganh dauh lorqc, mv baac that's not the motivation oc. Mbuo zoux weic zuqc mbuo zipv duqv Ziouv nyei hnamv daaih nor, mbuo maaih laengz zingh ninh nyei hnyouv liuz, mv nzunc mbuo oix fu-sux ninh, mbuo zoux Tin-Hungh gong. Se gorngv mbuo zieqv duqv naaiv, mbuo zoux ei naaiv nor, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaic ninh nduov ziangh biouv gitv, ninh hlo jienv faaux, ninh henv jienv faaux, mbuo lingh wuonh hlo jienv faaux, maaih njang-laangc yiem mbuo nyei maengc, yaac yiem naaiv jiu-baang, yaac yiem Tin-Hungh nyei mbuox. Hnangv nor naaiv zien oc. Nyungc-nyungc mbuo zoux gong, mbuo zuqc zoux weic Tin-Hungh, mv zeiz weic mbuo ganh. Maaih ziex dauh mbuo Giduc mienh, mbuo fu-sux Tin-Hungh, nzunc baav Saadaan nduov mbuo, nzunc baav mbuo zoux dorngc, mbuo hnamv dorngc, mbuo dorh Tin-Hungh nyei gong-mengh mingh zoux weic mbuo, zoux weic mbuo oix duqv mengh dauh, zoux weic mbuo oix duqv nyaanh. Mbuo buatc camv nyei oc, yaac hungh hec gorx, hungh hec gorx bun mbuo mienh ndorpc njiec mv norm wuov trap oc, kuotv. Liuz nor tov Tin-Hungh tengx mbuo, daux gaux weic mbuo, oix bun mbuo zieqv duqv gorngv dauh dauh zoux Tin-Hungh gong, mv gunv yiem haaix norm dorngx longc jienv nzengc fih hnangv. Mv gunv gorngv haaix nyungc gong-mengh longc jienv nzengc fih hnangv. Mbuo zoux naaiv oix zuqc weic maaih gratitude, gratitude weic zuqc Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc maaih laengz zingh nyei hnyouv bun Tin-Hungh. Liuz mbuo zipv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en daaih, mv nzunc mbuo oix fungx da'nqaang bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz nor mbuo hinc hnamv, mbuo hinc hnamv liuz nor mbuo zoux gong fu-sux bun ganh dauh. Ging-Sou gorngv mbuo fu-sux bun ganh dauh beiv hnangv taux mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh oix zipv mbuo, aengx oix bun qaqv mbuo, aengx oix bun cong-mengh mbuo camv jienv faaux zoux gong, camv jienv mingh haih mingh deix. Naaiv Tin-Hungh za'eix bun mbuo dauh dauh nyei maengc. Se gorngv mbuo zieqv duqv naaiv, mbuo duqv seix aqv naaiv nyei mueix liuz nor, mv nzunc mbuo zoux gong bun Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo yaac a'hneiv zoux. Mbuo zoux liuz mbuo yaac maaih Ziouv nyei njien-youh, maaih Ziouv nyei orn-lorqc. Mv gunv gorngv mienh ceng mbuo, mienh mv ceng mbuo, mbuo mv zuqc zaah heix taux deix. Liuz nor mbuo mv zuqc ndau wuov zaah heix taux gorngv duqv mengh dauh oix zuqc zoux haaix nyungc. Mbuo kungx zoux naaiv weic zuqc maaih gratitude. Yie laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, yie zuiz-mienh, Tin-Hungh ninh njoux yie cuotv daaih, yie duqv yietc seix nyei maengc yiem tin-dorngh, njien-youh orn-lorqc haic. Weic naaiv yie oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh da'nqaang, yie oix buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Naaiv zien orn-lorqc naaiv yiem naaiv daaih. Nor yie oix mbuo dauh dauh Zieqv duqv naaiv liuz nor, duqv zoux ei hnangv nor Tin-Hungh za'eix naaiv liuz, duqv seix Tin-Hungh nyei mueix liuz, duqv zipv Tin-Hungh nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se longx haic bun mbuo dauh dauh oc. Se gorngv mbuo zoux duqv zuqc naaiv, mbuo duqv zipv naaiv daaih nor, naaiv buangv hnyouv buangv eix nzengc mi'aqv. Mbuo njien-youh mi'aqv. Mbuo mv qiemx zuqc nduov mienh daaih ceng mbuo, mbuo mv qiemx zuqc gorngv haaix nyungc. Jienv nyei lorqc, mbuo orn mienh nyei hnyouv. Ging-Sou yaac gorngv mbuo zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv nyei, mbuo horpc zuqc orn nyei, longx nyei. Mv baac se bun mbuo zieqv duqv gorngv, dongh jienv jiex naaiv, mbuo zuqc maaih laengz zingh nyei hnyouv, liuz mbuo duqv Tin-Hungh nyei orn-lorqc. Liuz nor mbuo duqv caux ganh dauh jiu tong, duqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv ninh za'eix hnangv nor, ninh foundation, ninh Ging-Sou nyei principle naaic hnangv nor oc. Liuz aac, wuov fih hnangv nyei, lengc go nyei active oc. Naaiv gorngv taux gorngv hnangv a'hnoi nor, active bun mbuo maaih jorm hnyouv oc, bun mbuo maaih celebration, nauz nyitc caux jienv ceng caux jienv taaih oc, yaac bun mbuo maaih deep appreciation. Za'gengh bun mbuo za'gengh maaih laengz zingh oc. Za'gengh wuov yiem hnyouv gorngv, o, gengh haiz longx haic, gengh maaih buonc caux jienv mbuo MEC jiu-baang ceix Tin-Hungh nyei guoqv, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, juangc jienv Canada, juangc jienv Portland jiu-baang ceng taaih Tin-Hungh. Naaiv aqv, celebration dongh naaiv aqv. Tin-Hungh oix buatc mbuo dongh naaiv aqv. Mbuo taux tin-dorngh mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz duqv hnangv nor zoux yiem naaiv baamh gen, mbuo duqv buatc deix mueiz, buatc diqv dien yiem naaiv. Naaiv Tin-Hungh nyei orn-lorqc. Naaiv weic laaix naaiv Tin-Hungh se daaih bun Yesu daaih cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Liuz taux ninh daaih da'nyeic nzunc, nyungc-nyungc cuotv dunh yunh nzengc, hnangv Ging-Sou laengz nyei waac nor. Aengx gorngv taux gorngv orn-lorqc naaiv, mbuo mv zeiz gorngv zuov ziangx gorngv maiv nyungc, nduov wuov bun mbuo nyei maengc dunh yunh nzengc liuz mbuo se daaih haih duqv orn-lorqc, mv hnangv nor. Liuz nor bun mbuo mv duqv namx hnyouv. Mv gunv ih zanc mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc haaix nyungc aqc yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh nyei orn-lorqc haih hingh duqv jiex nzengc. Mbuo haih zipv duqv Tin-Hungh nyei orn-lorqc nzengc. Tin-Hungh nyei orn-lorqc, janx waac gorngv outshines, outshine hnangv gorngv mba'hnoi cuotv daaih ninh ziux, nduov, gomv jienv, liuz mba'hnoi nyei njang-laangc ziux jienv aqv. Mv gunv gorngv ndau miev ndorn baac, mba'hnoi cuotv daaih ninh njang-laangc ziux, ziux jienv tengx duqv mbuo. Liuz naaiv Tin-Hungh nyei orn-lorqc outshines it. Nqa'haav laai taux hnamv oc, longc jienv jiex dongh naaiv yiem naaiv hnamv. Hnangv jang yie gorngv nor, weic laaix hnamv Tin-Hungh se bun ninh nyei Dorn daaih njoux mbuo, weic zuqc Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo, ninh mv oix bun mbuo mingh ndortv deic nyuoqc. Ninh se bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec. Ndau wuov da'yietv Yo^han 4 zaang 9 taux 11 ninh gorngv hnangv nor oc, ninh gorngv, Tin-Hungh hnamv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih daic div mbuo nyei zuiz, fiqv mbuo nyei zuiz, fiqv mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. This is how God showed His love among us. He sent His one and only Son into the world, and we might live through Him. This is love, not that we love God, but that He loved us and sent His Son as an atoning sacrifice for our sins. Dear friends, since God so loved us, we also ought to love one another. Mbuo mv nangc buatc yiem Ging-Sou mv baac naaiv bun mbuo jangx taux gorngv, weic zuqc ninh, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, ninh se bun ninh Dorn daaih daic weic mbuo. Mv zeiz gorngv mbuo mingh hnamv ninh ndaangc, ninh hnamv mbuo ndaangc. Liuz nor mbuo zipv duqv naaiv, mbuo zipv duqv daaih naaiv nor, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo horpc zuqc mingh hnamv ganh dauh. Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux mbuo, ninh hiuv duqv gorngv mingh hnamv ganh dauh naaic aqc nyei. Ninh hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh naaiv, mbuo kungx hnamv mbuo ganh ndaangc hnangv. Liuz nor naaiv se gengh longc jienv haic. Liuz mbuo yaac bieqc hnyouv taux naaiv, mbuo yaac zipv duqv naaiv nor, mbuo se daaih maaih wuov grateful heart, mbuo se daaih maaih wuov laengz zingh nyei hnyouv, weic zuqc mbuo laengz zingh haic mbuo Ziouv Tin-Hungh. Hnangv haaix nor longx, hnangv nor daaih zoux oc. Mbuo zuqc hinc hnamv za'gengh hinc cuotv daaih. Generosity, mbuo maaih hnamv nor, mbuo mv nzaeng qiemx. Mbuo tengx ganh dauh, mbuo bun ganh dauh. Mbuo maaih zinh nyaanh, mbuo tengx ninh mbuo. Mbuo maaih ziangh hoc, mbuo mingh tengx ninh mbuo. Mbuo maaih banh zeic, maaih qaqv, mbuo mingh tengx ninh mbuo. Hnangv haaix nor? Hnangv jiex yie gorngv nor, mbuo maaih ziangh hoc mbuo mingh mangc deix mienh gox mienh, mangc deix butv-baengc mienh yiem nursing home, mv haih daaih, mv haih mingh haaix wuov deix wuov. Mbuo zorqv mbuo nyei maengc yiem jienv ninh mbuo wuov, ninh mbuo ndorm muonz bueix jienv wuov. Hnangv gorngv mv lauh nzunc baav buatc mbuo jiu-baang mienh daaih mangc ninh mbuo, daaih nziaauc ninh mbuo naaic, ninh mbuo a'hneiv gorngv mv fungc. Hnangv gorngv mbuo yiem ninh mbuo wuov shoe nor, mbuo mv baac a'hneiv gorngv. Liuz aqv, gorngv taux hnangv Jang Nzung gorngv nor, Christmas naaiv se benx hnamv. Love is the heartbeat of Christmas, and Christ is its source. Weic zuqc Yesu zoux, Yesu benx hnamv, Tin-Hungh se hnamv. Mbuo zipv Yesu, mbuo zipv Tin-Hungh, mbuo maaih hnamv yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo maaih Christmas, bun mbuo zipv duqv deix, bun mbuo jangx taux naaiv, liuz yaac bun mbuo duqv la'kuqv taux mv gaengh ziangx. Yesu aengx daaih nqaang nzunc, mbuo aengx zuqc zuov jienv. Mbuo zuov nyei ziangh hoc, mbuo maaih mv deix biei nyungc oc. Liuz bun mbuo maaih hope, maaih peace, maaih joy, maaih love. Mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz hoqc longc naaiv, longc jienv naaiv mingh. Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Liuz nor mbuo gan mbuo Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo duqv la'kuqv. Liuz mbuo nyei Ging-Sou waac nzengc mbuo naaiv, orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo zieqv duqv gorngv, ndau wuov dongh deix naaiv, mbuo ziangh hnyangx longc duqv yiem mbuo nyei maengc, mv zeiz daan Christmas hnangv. Liuz mv gunv gorngv Christmas baac, bun mbuo duqv la'kuqv taux Ging-Sou njaaux nyei waac. Liuz bun mbuo nyei maengc dauh dauh maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh, maaih baengh orn yiem Ziouv Tin-Hungh, maaih orn-lorqc yiem Ziouv Tin-Hungh, liuz hnamv ganh dauh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Mbuo daux gaux. O yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv za'gengh hnamv haic yie mbuo. Liuz Ziouv zungv bun meih nyei ndoqc Dorn njiec daaih tengx yie mbuo, aengx daic weic yie mbuo nyei zuiz, nzaaux yie mbuo zuiz, bun yie mbuo haih caux Ziouv jiu tong, bun yie mbuo haih duqv njoux yiem Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo jiu-baang mienh yietc zungv daaih taux naaiv, yie mbuo duqv zipv Ziouv Yesu zoux yie mbuo Njoux Ziouv, yie mbuo duqv njoux en mi'aqv. Mv baac yie mbuo gong mv zeiz mbuo naaiv hnangv. Yie mbuo aengx maaih gong camv, gan zipv Ziouv Tin-Hungh, zunh Ziouv nyei kuv fienx, hinc Ziouv nyei hnamv bun ganh dauh. Liuz bun yie mbuo mv duqv la'kuqv taux haaix zanc yie mbuo buangh zuqc aqc nyei sic yiem yie mbuo maengc, buangh zuqc aqc jauv yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo haih bangc Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo maaih baengh orn yiem Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo maaih orn-lorqc haih hinc cuotv daaih, haih tengx ganh dauh, haih maaih Ziouv njang-laangc yiem yie mbuo maengc. Liuz bun yie mbuo dauh dauh buangv nzengc Ziouv nyei hnamv, hinc nzengc, hinc Ziouv nyei hnamv bun ganh dauh. Yie mbuo laengz zingh yie mbuo benx Ziouv nyei fu'jueiv, benx Ziouv nyei dorn, benx Ziouv nyei sieqv. Yaac laengz zingh yie mbuo lengc jeiv nyei maaih mv norm jiu-baang yiem naaiv Seattle, MEC jiu-baang, bun yie mbuo jiu-baang dauh dauh za'gengh jiez sin daaih zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv. Mv zeiz weic laaix oix zuqc zoux, mv baac weic laaix oix zoux, weic laaix yie mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv camv haic bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei zoux Ziouv nyei gong, bun Ziouv nyei mbuox duqv taaih. Yie mbuo haaix nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.